Welkom bij Furniture City, waar wij hoogwaardige merken en producten hebben voor uw huis. Bent u op zoek naar een nieuwe tv? Die hebben wij in verschillende groottes. Om voor de tv te zitten, heeft u natuurlijk een sofa nodig. Die hebben wij ook in verschillende modellen en kleuren. Kleren wassen is een must. Daarom hebben wij verschillende wasmachines om uw kleren weer schoon en fris te laten ruiken. Zeg maar dag tegen al uw rugklachten. Want met een Sierra gezondheidsmatras bent u gegarandeerd van een goede nachtrust. Maakt u zich geen zorgen over de betaling. Vraag naar onze huurkoopmogelijkheden. Koop nu en betaal later. Ere mama dore, ere kere Jeffrey, fa fa domi, adaka daka maleka, singa singa omu, muke, kutu kutu dyandya, pakatike wayo, e wayo, kisi kadese, dasi kadese, frambosi wayo. Saamaka Muyee Ten Kisi, neigi yali kaba yeepi u nanga Nami Bita fu bita hii sikin, puu a kaasikaasi nanga a problem di i abi a i ede uwii. Den e wooko nanga kokonoto, kaapa, amana, maipa anga tonka fatu nanga kwasi bita uwii. A kaapa fatu fu lobi a i sikin, podosii nanga komu sopu fu wasi i sikin. Eeyo, Nami Bita, kwasi bita sopu nanga shampoo, kaapa sopu nanga shampoo, anga a ede uwii fatu, a tonka ede uwii fatu anga a tonka puili fu puili i sikin. A kwasi bita salf, den abi en gi i tu. Enke umanpikin, tambu fi i sikin, da den abi gi yu aandoya nanga bisangula. Nami Bita, i sa bai en na Ketmin en Co, ala den Dio drugstore, Apotheek Mission, Reditex, Times Mall, den apotheek Meres nanga Jamaludin, Saisin Trading, Associé kantoo, Wanica Drugstore, Alice Drugstore, en mi kan piki yu tu taki go na a Facebook page fu den. E-mail namisuriname@gmail.com. Nickerie, i sa bai en na mevrouw Sus, juffrouw Tresna na Mongo, ma i sa telefon ook tu na a nombu 85728885 en app go na a nombu 8751968. Nami Bita. I yee fu Sandu Balm? A wan balsem di yu e gebruik te fuukowtu kisi yu, ofu a fuukowtu sidon a ini i neki, yu e lobi en a yu boofati, mindii baka ofu yu neki olo. Of ook tu i kan hali en na Sandu Balm, na beste balsem gi te fuukowtu kisi yu. A de na ala den bunbun apotheek anga drugstore go miti den supermarket. Importeur anga distributeur Vergos Suriname NV, a taampu a Industrieweg Zuid, nummer 16, telefoonnummer 481567. Tide na fodewooko 7 december, Associé TV anga a nyunsu. Na Openbaar Ministerie fu wi, da so den piki nyunsuman fu Namku Star News taki a tuu, wan sama bolo go fika wan biifi a bakadee gi den taki a abi kaagi tegen president Chandrikapersad Santokhi anga minister fu Openbare Werken Masa Riyad Noormohamed. Da a klokkenluider ya so, dan a taki a no wani kai en nen, fu saide a no duidelijk precies. Ma a dien a klacht ya so in. A taki taki a president anga Masa Noormohamed dan den pleeg fraude. A wani taki na Openbaar Ministerie mu ondoosuku a toli ya. Bika dan a staat Saanan kondee, den tu sama ya so, president Santokhi anga minister Riyad Noormohamed, da a denki taki den benadeel a staat en den bevoordeel na onderneming Pan American Real Estate NV. En ai go abaa wan pisi moni fu 7 miliyun anga 500 dunsu Ameekan dala. Den taki a fasi fa a sani waka, enke fa a sama ya so sikiifi a ini a biifi fi en, da a taki den meke falisi sani. Den besluiten di den teke of misives anga sani di kon a doo abaa a pisi toli ya so, da den taki taki na soso falisi stukken, kon u taki en moo bun, di den tyai kon a doo. Ma ala den stukken ya so, ook tu a bigi man ya so of a sama tenminste di na klacht ya so, en poti ala gi na Openbaar Ministerie. Moo faawe di den akisi a president fa ai si a toli ya, ne a taki ai fika a toli de gi na Openbaar Ministerie. Bika ne enseefi mu luku fa ai go moo faawe anga a toli, fa a o du, efu a o ondoosuku, efu a ná o ondoosuku. Ma en dati nái bemui a ini a pisi toli de. Meke a sabi taki ala sani di den e du, den e wegi den luku bun fosi den du. Wi landskampioen Robinhood sikiifi geschiedenis anga gaan goboo cijfer. Bika da eside landskampioen Robinhood den wini ook tu na Caribbean Cup 2023. En den wini fu Cavalier uit Jamaica. A wedstrijd eindigt 2-0. Na wan verdiende overwinning. Den de trots tapu denseefi en ook tu den piisii anga fa den fans taampu a den baka. A succes ya so na gi Saanan, na so Robinhood tyai kon a fesi. Ook tu president Chandrikapersad Santokhi reageer tapu na wini fu na wedstrijd ya so. A taki a luku ape ya, a be man teke wooko poti ne en ede. Bika dan san Robinhood be de bezig e du na tuutuu fu sikiifi geschiedenis. Dan a teke ten luku ape ook. Saanan piisii, bika a ini Saanan ya, dan Robinhood be wini kaba anga 1-0. Totaal, dan a wedstrijd waka 3-0 a ini na voordeel fu Robinhood. Robinhood moo faawe, dan den teke peesi kaba a ini na Caribbean Cup champion. En den be wini kaba, sorry. En ook tu den teke peesi a ini a CONCACAF Champions League 2024, di den plaats denseefi gi. Ook tu naast a team Robinhood di teke kampioen, dan yu abi Jonathan Vonkel di toon na beste doelman. En ook tu en na a moo yonkuu speler fu a toernooi. Renske Adipi wini na Best Player Award fu na toernooi. En ook tu Robinhood kisi na Fair Play trofee. Wi fu a sosi seefi poolo anga den, bika da Saanan wini fu tuu. Eside, da den tyai den 15 dede sikin fu den biya di be lasi libi na gowtupeti a ini Matawai gebied go na den lasti losutu peesi. En a sani ya so no waka sondee emotie, bika a kee, a adyumadi, a beipi. Na fu di den lasi den lobiwan, en fu di tuutuu den paati anga den fu tego. Na so omen sama tyai den reactie kon a fesi eside, pe den be holi ook tu wan kerkdienst bifo den tyai den sama ya so go na den lasti losutu peesi. A hii sani ya so pasa tapu 20 november di pasa de, enke fa u taigi kaba, na Matawai gebied. En eside be de na belidei, pe den beli den na a begraafplaats fu M.J. Pousset a Latour ape, en ook tu a wan fu Tapanahoni, dati beli na Sela. President Chandrikapersad Santokhi be de ape, en a taki a ná gowtuman lasi libi, ma na waiti libisama, membee fu Saanan kondee di lasi libi. En den meke a kee pina anga a natie Saanan. Ook tu minister Kenneth Amoksi be de ape, en omen taa bigibigi man fu kondee di be de ape fu kee a nowtu en fu taampu anga den famii eside na. Wi Surinaamse Luchtvaartmaatschappij, den sa tu ini SLM, dan den e wooko taanga fu solugu taki moo route de di den e fee. Niet alleen fu solugu taki na den sama di lobi reizen e kon aan den trekken, ma ook tu fu solugu taki ook tu den komoto uit na financiële positie di den de a ini. A de so taki dan SLM e luku fu solugu taki den e fee go ook tu a Miami baka, via Curaçao den wani du dati. En den taki makandaa e fende peesi. CEO fu SLM, masaa Stephen Gonesh, dan a so a go a taki fu luku san na den mogelijkheden na a se anda fu pasa go doo miti Miami. En den e howpu taki disi kan betekenen wan sani ook tu gi na financiële se fu na bedrijf fu abi moo route en kan verdien moo. U kon na a kaba fu den Ini Se nyunsu, kon u teke a break even, daarna doose kon na den nyunsu. Gomez saadin bun gi yu sikin. A switi, a abi ala den sani di mu gi i kaakiti, vitamini ook tu, en ná feegete na omega 3. Gomez saadin, a de a ini verschillende smaken o, oli, tomati sowsu, citroen en ook tu pittig wan. Switi Gomez saadin. A de na ala den bunbun supermarkten anga den wenki. Importeur anga distributeur Vergos Suriname NV. A de na Industrieweg Zuid nummer 16. A telefoonnummer na 481567. Gomez saadin, a switi. Welkom bij Furniture Sik, waar wij hoogwaardige merken en producten hebben voor uw huis. Bent u op zoek naar een nieuwe tv? Die hebben wij in verschillende groottes. Om voor de tv te zitten, heeft u natuurlijk een sofa nodig. Die hebben wij ook in verschillende modellen en kleuren. Kleren wassen is een must. Daarom hebben wij verschillende wasmachines om uw kleren weer schoon en fris te laten ruiken. Zeg maar dag tegen al uw rugklachten. Want met een Sierra gezondheidsmatras bent u gegarandeerd van een goede nachtrust. Maakt u zich geen zorgen over de betaling. Vraag naar onze huurkoopmogelijkheden. Koop nu en betaal later. Meke u go luku fa den sama fu Namibita e meke na sopu fu den. Bakadati, da den e toko en puu anga nefi fu puu na nyanyan fu na koonoto. Da den e tyai en go mii na a masin. Bika disi ya e heepi den fu kan boo den ana pikinso. Bakadati, da den e poti en na wataa te a siibi te, da den e puu na sukuma teke. Te den puu na sukuma, da a sukuma ne en den o boli. Fuuku mamanten, da den e baka en a faya tapu. Na so na oli e komoto, en fu na oli, da den e meke kwasibita sopu ofuso kaapa sopu anga en. Na so na sopu e meke fu na kwasibita sopu anga a kaapa sopu fu Namibita fu puu ala kaasikaasi na yu sikin. Soseefi wataa sopu u e meke tapu bestelling fu wasi tyobo sani vanaf 5 liter. Ook tu, i kan kon begi i patu a den sama fu Namibita. En i kan bel tapu a nummer 87 51 968. Namibita, the best. Doose Kondee Nyunsu e tyai u gwe na san e pasa nownow de na Venezuela anga Guyana, bika den holi wan referendum, en Maduro taki kaba taki fanafu tide dan den o wooko den gudu di de a ini a Essequibo gebied. Guyana taki ne en peesi, ma Venezuela taki a fi en. En den holi wan referendum, en den fende taki, dan den sama wani taki Venezuela mu daai a pisi kondee de tu, dus na wan regio fu den. Na a taa se Brasilia enke kondee no sidon pii, bika den sende suudati gwe na a grens fu den owktu. Taki fu toko e toko, da den mu de ape fu bescherm du fu den gebied. Na so den taki, en feti opalani, anga pantser, feti wagi, suudati, ala sani den mobiliseer gwe na a se anda. Fa Guyana o du, u no sabi ete, ma owktu den dei di pasa da u be si taki den anga Ameeka kondee be e waan faya. En na a se fu Venezuela, dan denseefi e diipi sii anga moo suudati gwe na a se fu Essequibo. Wi howpu taki gaan tokotoko ná a se anda, ma Saanan kondee seefi no piisii anga den ontwikkelingen di e fende peesi na a pisi de. Na Hooggerechtshof be bali Venezuela taki den no mu poti ana holi wan sani a ini Essequibo, ma den no gi yesi na a pisi de. Bika san Maduro taki eside, da den de kabakaba fu go wooko den gudu a ini Essequibo gebied. U kon na a kaba fu a nyunsu fu tide, u taki gaantangi fu a momenti. Tamaa u de ya baka anga moo nyunsu na Associé 8.5. Tan moi en abi wan switi neti. Ere mama dore, ere kere Jeffrey, fafa domi, adaka daka male, kasinga singa omu, muke, kutu kutu janja, bakatike wayo, e wayo, kiskadese, daskadese, frambos wayo. Saamaka mu yee ten kisi, neigi yali kaba yeepi u nanga Namibita fu bita hii sikin, puu a kaasikasi, nanga a problem di abi a ede uwii. Den e wooko nanga kokonoto, kaapa, amana, maipa, anga tonka fatu, nanga kwasibita uwii. A kaapa fatu fu lobi a i sikin, podosii nanga komu sopu fu wasi i sikin. Eeyo, Namibita, kwasibita sopu nanga shampoo, kaapa sopu nanga shampoo, anga ede uwii fatu, a tonka ede uwii fatu anga a tonka puili fu puili i sikin. A kwasibita zalf, den abi en gi i tu. Enke umanpikin, tambu fi i sikin, da den abi gi yu aandoya nanga bisangula. Namibita, i sa bai en na Ketmin en Co, ala den Dio drugstore, Apotheek Lichon, Reditex, Times Mall, den apotheek Meres nanga Jamaludin, Saisin Trading, Associé kantoo, Wanika Drugstore, Alice Drugstore, en mi kan piki yu tu taki go na a Facebook page fu den. E-mail namisuriname@gmail.com. Nickerie, i sa bai en na mevrouw Sus, juffrouw Tresna na Mongo, ma i sa telefon ook tu na a nombu 85728885, en app go na a nombu 8751968. Namibita. I yee fu Sandu Balm, a wan balsem di yu e gebruik te fuukowtu kisi yu, ofu a fuukowtu sidon a ini i neki, yu e lobi a yu boo fati, mindii baka ofu yu neki olo. Of ook tu i kan hali en na Sandu Balm, na beste balsem gi te fuukowtu kisi yu. A de na ala den bunbun apotheek anga drugstore go miti den supermarket. Importeur anga distributeur Vergos Suriname NV, a taampu a Industrieweg Zuid, nummer 16, telefoonnummer 481567. Welkom bij Furniture Zicht, waar wij hoogwaardige merken en producten hebben voor uw huis. Bent u op zoek naar een nieuwe tv? Die hebben wij in verschillende groottes. Om voor de tv te zitten, heeft u natuurlijk een sofa nodig. Die hebben wij ook in verschillende modellen en kleuren. Kleren wassen is een must. Daarom hebben wij verschillende wasmachines om uw kleren weer schoon en fris te laten ruiken. Zeg maar dag tegen al uw rugklachten. Want met een Sierra gezondheidsmatras bent u gegarandeerd van een goede nachtrust. Maakt u zich geen zorgen over de betaling. Vraag naar onze huurkoopmogelijkheden. Koop nu en betaal later.